Halo? O, halo. Teraz już mnie słychać. Cześć, witam was. Ja Nanek, Games TV. Ciupiemy po naszemu. Polski Roda Stream. I szkubiemy ten... szkubiemy pierza online. Dobra. Pyknę se trochę tego... Black Opsa. Ciekawe, czy coś się urodzi. Znaczy... No, niech to jest. Publiczny mecz. Znajdź mecz na hardkorze. Kurna, że żaden w blaszki nie gra. Oj, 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 dobra. Trudno. O, jest, obejrzyj. Jednak ludzie jeszcze w to grają. Szkoda, że żaden w te blaszki nie gra. Dobra. Cheatuje się. Nanek, pamiętaj, nie... O, ale się fajnie zaczęło. O, jeszcze lepiej się zaczęło. O, fuck. O. Aha. Do what to do. Do what to do. Kurna, nie straż mnie. Aj, aj, aj. Do up a do up a do up a po. O, ty Franco tam na dole był. Kuźwa. O, fuck. Kuźwa, tłuki niewydajne, idźcie tam. Easy, siemanko, cześć. Jak tam zdróweczko? O. Nie musza się. Ty durniu! Co za debil. No i... właśnie to. Chory jesteś! Ale zawodnik. Kurde. Hostile care package overhead.
advised. Hostile HCXD spotted. Kurne. Och, widziałem go przecież. Hostile above. Must hang on this. Doom up and doom, turup, tup, turup, tup, tup, tururup, turup, tup, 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 tup. Friendly UAV inbound. A, mnie wyczekał. There's no winning this. Black Ops RTB for debrief. Oj, oj, oj. A co ci jest? Grypa cię łapła easy? A, czekał na mnie. Czyżby gripa? TACOM, give me that support. No nie był to za dobry wynik. Patrząc po innych. Aha, chyba tak. Siema de Adamek, siemanko. To życzę zdrowia easy, żebyś do zdrowia doszedł. A to długo już jesteś easy chory? Czy teraz dopiero tak dzisiaj? Mhm. Dzisiaj cię już tak rozłożyło na łopatki. No, może pyknę na tych nowych mapkach, obejrzę co to tam je. Chociaż no, ja pogrom. Pogrom, jeszcze chwila tu BF-a pogrom. Znaczy BF-a w Black Opsa Black Ops, area is hot. Consider all contacts hostile. i potem przejdę na ten. O, ale mnie ubił dureń. Kurna, patrzę jak się tam w bok, no. O, dobra, on sam przyjdzie. Na bank przyjdzie.
Ach, tam był na dole. Do what you do. Ach, kurde. Refleks ninja. Hostile UAV. Refleks ninja. Ej, świnia jedna. Do what it. Kurde, szczylej najpierw, Nanek. Kuźwa. Do what it do. O, sorry. Be advised. Hostile UAV. Ojojo. Kurwa. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Kurwa. Tell me what... Hostile coming UAV above. Radar is down. Hostile UAV spotted. Kurna. Jezus. Z kim ja grom? Czemu ja tak grom? Czemu mi to nie idzie? Później dary mnie. Kurna, inną mapkę mi dajcie, no. Dobrze wiedzieć o tym. Kurna. Może się bliżej muszę siednąć. What? Ach, tam był, obejrzyj. Do what they do. Bam, bam, bam. Care package inbound.
Przylewek belekaj. Kamperze gnoju zesrany. Failing the accord. Fight harder. Czyżbym się odpalił? Czyżbym się odpalił? A, kuźwa! Tak dobrze szło. I się stupczyło. Tu łapę du, łapę pepere. Ach, kurna, nie widziałem go przez... Mission failed. Ja ślepy. Ty już jest ślepy. TACOM, get me rap support. Do up and down. So, here we go. All sails fine. Well, look at you, learning to accessorize. Nie tak. A mało już nas gro osób. Może na tym BF-ie będzie więcej. Hardcore team deathmatch. Dobra. You're clear to engage. Nie ma tu nikogo. W górniku nikogo nie ma.
Ach, kurna, wiedziałem, że jest u góry. Słyszałem go na słuchawach. O ty gnocie, ty. O. Reakcja jak żółwia ninja. UAV inbound. Friendly care package incoming. Kuźwa, jak to jest możliwe? Tu z pleców, tu z tego. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile HCXD in your AO. Kurwa! Hostile UAV above. Kuźwa, pootwierajcie im te paczki. Be advised, hostile care package overhead. Rolling Thunder inbound. Hostile care package. A, w parach lecą. Hostile UAV A, patrz. Dobra. Hostile UAV above. Oj, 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 oj. I'ma do what they do, what they did, do what they do. Do what they do. Be advised, hostile UAV incoming. Pałowo.
Ty parowo. Kurna, mojego bych ubił. Hostile care package overhead. Hostile UAV spotted. Cicho, skupienie. Be advised, hostile UAV incoming. A kuku. A! A go porobił. It's slipping away from us. Pull it back. Be advised, hostile care package overhead. Jeb mnie. Czwarty. Advised, hostile hardened sentry spotted. A kuku. Hostile UAV above. Ajajajajajajajaj. Objective failed. Hey, kut. For exfil. Ik ben bijna jarig, denk ik. Tak mi fajnie poszło, no. Sama końcówka już tak. Szło to, no. Ale Looks like your asses could stand another kicking. Is weer weekend, hè? zauważyłem, że jak cię mniej celuje, tym lepiej. No taka ironia w moim wypadku. Dobra, to nic, odpalam tu tego Battlefielda. Niech się tam wczytu miszam. Dobra.
O, fabryka shotów. Siema Tadeo. Siemano. Pisałek ci. Tadek, wczoraj ci pisałem, że potrzebowałem, żebyś... Cię nie było, łobuzie. No, ty, kurde. Adamek, widziałeś jak ich wczoraj porobiłeś? Kuźwa, tak, widzisz. I tak jakoś, kurna, sepykołech. Ale udało mi się, no. I powiem, że kurde, troszeczkę Rzek się spocił przy tym graniu. Dobra. Pepis, siemano, cześć. Dobra, czy ja już mam ta nowa mapka? No, szybko aktualizowało. Jak się ta nowa mapa nazywa, ludziska? A, już się goi. Pozdrów tam twoja, ale już się goi. Już jest dobrze. Najgorzej było, czekaj, w środa mi się to stało, w czwartek. W czwartek było najgorzej, ale to już jest... To jest zagojone akurat. Z tego się cieszę. Troszkę jeszcze ten mi został z trup, ale to już się goi. Kurna, jak się... Co tu mamy jakieś pierdoły? A, spoko, spoko.
Ja pierdzielę, ile tych skrzynek mam. Dobra, flinta na bażanty była. Czekajcie. To... Nie wiem, może do Adamek dołączyć do ciebie. Ja chciał w ta nowo pograć. W ta nowa mapka, ale... No, pobierz sy. Wczytuje się to. Na coś długo się to mi wczytuje. Filmowy graczu, witam, witam. W kolejce, kurna. A Pierun wie, co jest z serwerami. Nie wiem właśnie, co jest grane. Ej, was tu dać.
No nie mam neta wolnego, nie mam. Ja pepisty łobuzie jeden nie mam wolnego neta, bo... A zresztą cały tak do... Ja wiem jaki mam internet. Jedynie co, to... Jest jeszcze szybszy net, ale... Musiałby mieć inną kartę sieciową. Tak jakby zewnętrzna albo coś takiego. To wtedy właśnie tam jest przesył po... No lepszy. Bo internet... Znaczy przesył tam jest chyba do... Normalnie tu też w laptopie mam do 1 giga. Ale... chodzi mi o ten... O to, że internet mogła się zwiększyć jeszcze prędkość chyba do pół giga. Znaczy pół giga, do ponad pół giga, no. 500 coś. Bo właśnie ja mam w porywach do... Właśnie się zdarzy, że mam te 500, a tak normalnie to mam 300, nie? Znaczy uznasz to, ta prędkość. Uznasz, bo... to wystarczy, rozumiesz, włączyć przeglądarki. Na przeglądarkach, rozumiesz, na kompie ileś filmików godzinnych. Z 5 godzinnych i pasek powinien ci się wczytać cały, nie? No, jeszcze do tego pomyśl, że na telewizorze sobie oglądasz przez internet, nie? Jak masz Smart TV, tu teraz na telefonach coś tam ktoś inny z domowników cyko, także ten internet się rozpierdzieli na te na inne, nie? No. Dobra. Nie zagram. Ale ja bym chciał w to zagrać. Co, na serwery może? No żaden, ale ja naraz na 5, no w domu masz 5 osób, to ci każdy lukona jednocześnie na inny film, no to co chcesz? Aha, czekaj. Filtr. Aha, a powiedz mi, a w te niespokojne wody to ty to grosz teraz, czy nie? Te nowe mapki. Aha, Pepis.
No, widzisz filmowy. No, widzisz filmowy, to wiesz o co chodzi. Ale to czekaj, Adamek, powiedz mi, to co tutaj widzę, to jest... Nie udało się dołączyć do serwera. Kurwa, jego mać. Ach. Dobra. Nie chcecie grać, to nie, jojda. Nara. Jak w bilarda na fejsie, ja. Ja, możemy. Tam też idzie streamować to. Dobra. Czekaj, to zero. Eldorado. Witam, witam, siemanko. Kurna, ja prawdopodobnie jeden meczek ino zagrał. Tak patrząc na czas. Jak wam się ten mój filmik ala vlog podobał? Kurna, i co teraz? Marcin, Grołek teraz, wiesz BF-a. A tfu! Black Opsa. Marcin, weź Grołek, Grołek. Chwila i teraz chciał jak te nowe mapy obejrzeć. Ale... Ale do rando nie doszło. Ty na pewno dobry adres wpisałeś. No. Aha, filmowy. Kurde, filmowy, ty kup jakoś gra, co możemy razem zagrać. Tego Black Opsa może kup, albo kurna, co by my jeszcze mogli zagrać. Coś jakoś gra, co by my we dwóch też mogli zagrać. My sobie pograli. O. Czekaj. Kamil, jeszcze raz to sprawdzę, co ja ci to tam wysłał. Czekajcie, no. Kiedy ja ci to pisał? Jak to dawno było.
Kiedy ja ci ten adres? To niech się tam wczytuje. No dobry, że ci podał. Jak żeś wszystko napisał w tym, co ja ci podał, to dobre. O fuck! Ej, to jutro? Jutro to idzie 20 dni. Ta paczka. No dobra, może nie, no ale... Padosz filmowy Call of Duty WW2. No... Powiem tak, podoba mi się dynamika z Black Opsa 3. Tam mi się dynamika podoba, jak jeszcze padniesz fajny rytm, na respa się powbijesz zimno, to fajnie idzie. Natomiast WW2 nie wiem, ale coś tam w tym strzelaniu w tym jest takie, że kurna... Nie wiem, no coś jest nie tak. Czekaj, kto tu jest? O, ale jest pełno. Pełno. Ja? Aha, tydzień i kilka dni. Aha, sorry. Sorry. Eldorado. To sorki Eldorado. Padasz tydzień i kilka dni. A, bo wiesz co, bo ja myślę, że się od razu to wysłał, ale to sorki. Co do filmowy, co do tego Battlefielda. Lukas, siemanko, witam cię serdecznie, cześć. Co, ja tu mu płynąć, czy co? Bo nie rozumiem. Kiedy mam wolne? Przejęliśmy cel. Nie wiem, weekend może. Weekend, ale to też... Ja pracuję głównie od poniedziałku do piątku, no i weekendy wolne, ale to też zależy jak... Jak ja tu mam lecieć? Co, ich powaliło z tą mapą, albo co?
Ale to też będzie jak kurna. Weekend mam wolny, ale tam jadę najczęściej do mojej freli. A... Alarm! Ogień! To niszczycie! Mam jednego na celowniku! To niszczycie! Apteczka dla ciebie! I co ja tu mam robić? Tam jakaś tam lota na powierzchu, czy nie? Cel Echo przejęty. Aha, dobra. Już leża. Dead Iceland? Nie, nie mam. Nie mam takiego czegoś. Aha, tak ta mapka wygląda. O. Na F byłek, to wiem. Straciliśmy cel Charlie. O Boże. O Boże, to my sobie pograli. Eldorado, dobra, no. Spoko, spoko. Spoko, spróbujemy coś tam się ugadać. Przejęliśmy cel Delta. Co ja tu mam tym robić? O. Tracimy cel Delta. O. Ta łódź tak troszeczkę się zatapio. Nie chcę nie zgodać. Straciliśmy cel Delta. O.
A ja nie mam sezonówki, wiesz? Tracimy cel Echo. Niestety nie mam. Kurna. Niestety nie mam. The Division. A robiłeś live'a, a nic mi nie przyszło, muszę obejrzeć. Nic mi z tego nie przyszło. Przejęliśmy robiłeś? cel Bravo. Assassina kupujesz. Wiesz co ci Cel powiem? Echo utracony. Assassin jak i Wiesiek są świetne gry, świetne, ładne ale... Żeby ja się tak przemógł i kurna w to zagrał, to... Ja pierdzielę. To wam powiem, kurna. Filmowy gracz live. Aha, no toż kurna, to ty musisz mi o tym powiedzieć. Spoko. Masz 2 konta, no widzisz. Cel Charlie przejęty. Adamek Kajon Gro. Czekaj. To są za imprezy. Bo tam chyba jest jedna, co grają we Fortnite'a. Kamil Gro ze Spajem. Czekaj. Zrobimy inaczej. Dobra, ludziska, zmiana planów. Dawno... Czekaj. 360 Pepis, ja. Ten duży świat. Pepis, na tym grałeś, a? Na tym? Też mam, ale nie podpięto. Dobra. Czekajcie, idę wbić tam do nich na imprezę. I chyba tak to zrobimy. Nikt nie chce przyjść jak na złość. Halo?
O jest. Witam. Halo. Siemanko, witam wszystkich. Halo, halo. Cześć, cześć. Cześć, cześć. A ty Nanuś masz tego DLC do tego? Nie. To już po grobach. Dobra. To dzięki, fajnie było, na No, razie, cześć. trzymajcie się. Trzymajcie się. Fajnie się pograło, No, dzięki. spoko. Dobra, Jak tam Jako- Nanek u ciebie? Koło tego biednego nie widzę. dobra. To bawcie się, nie przeszkadzam. Nie no siedź chłopie, siedź, nie musisz uciekać. Znaczy ja i tak kończę, więc już możesz siedzieć, jak już przyszłeś, to Aha. nie, zostań, dobra, no. No to zostań. Nie będę wam tamten. Muszę kupić. Kupię, a to będziemy grać. Powiedz, co tam u ciebie słychać. Poza tym, że Gnos rozwalił, to wszystko ok. Tak leci. Jakoś leci. Chciałem w Battlefielda pograć, ale jakieś te nowe mapki takie. Ale tam też DLC nie masz, nie? Nie, akurat zapomniałeś, tam mam premium za 200. No, ta 200 zł. No, całe 200 zł. Też mam, ale powiem ci, że jakieś mnie ciągnie do defa w ogóle. No to w ogóle Ej, DLC, które to zgliczowałem jest? się! Ej, zgliczowałem się! To jest, czekaj, Gdzie ty jesteś? niespokojne wody czy coś takiego? A to jest które DLC? To jest drugie, trzecie, czy To pierwsze? Trzecie już. Trzecie. Mieli wszyscy grać, no a żaden nie gra, to też. Nie, No, mówili, zagramy, No. będzie fajnie. nie widzisz. A, bo musimy to niszczyć, a ja tutaj kurde biegam jak głupi. Czekaj, bo ja latam jak ten debil z tym pistolecikiem, to zadanie głupie A co robię. tam Spy u ciebie słychać? A, dzięki, wszystko w porządku, jakoś do przodu, To dobrze, jak to mówisz. to Jakoś dobrze, to dobrze. leci. Jak tam kanał u ciebie, powiedz, rozwija się, nie rozwija się? A Średnio no, słabo? powiem ci, mam takich, rozumiesz, na tym kanale prawdopodobnie pikuśne osoby, że wchodzę rano, mam 123, wchodzę wieczorem, mam 128 i tak przez chyba 5 dni mi tak ktoś robił takie żarty, wiesz, i już się tym nie przejmuję. Po robocie wracasz, kurde, jest zero, No. nie? Idziesz do roboty znowu, kurde. A to wiesz. A kanał tak powoli, powoli. Czyli mówisz, Nanek, że się udało, tak? Z tą robotą? Ja. Znaczy teraz jeszcze czekam na telefon, kiedy będą przyjęcia i Mhm. już to poleci do przodu. Nie mam żadnych zwierzątek, nie mam żadnych zwierzątek w domu. Nie, jeszcze nie. Jak tym się strzela strasznie. A Spy, nie chcesz jakichś zwierzątek? Nie lubię zwierząt, nie lubię psów, nie Ale lubię takie kotów, małe ci dom. lubię chomików. Pluskwy, mrówki, faraonki. Mrówki. A tak bym chciał się wybić na YouTubie, to mrówki kupię. Tak. Jeszcze jeden tam jest? I co? Jeszcze mnie zabiję. Powiedzcie mi tak, panowie, szczerze, ale nie tak jak było z BF-em. Kupować te DLC? Aha, Powiem ci cisza, tak, dobra. Mapy mi się podobają. Dobra. Nie, mapy się podobają, mapy są fajne, kurde. To... Aha. Spoko, nie? Ale czy to jest warte 61 zł? No tutaj jest Aha. problem. No, to jest duży problem. Ale mapki są fajne, nie? No ciężko zdecydować za kogoś. Nie? Jeżeli byś grał w tego zombie, to tak naprawdę to... Wtedy masz komplet, kurde, bo tak jak ktoś gra tylko na multi samym, to 61 zł, Mhm. to jednak trochę cena jest. nie? Ja, to jest masakra. To etap... Wiesz co ci powiem, ja w tych zombie chyba 2 razy grałem i to tak... Fajnie było, ale... O, Ja ostatnio grałem z kolegą i prawie przeszedłem salę. Jednego etapu zostało, zabrakło. Aby się pojawił boss, nie? ja. Ale co, zadanie zrobiłem już? Z pistoletu bo mi się nie pokazało.
Dawaj, dawaj, bierzemy to. Idziemy. Kurde, granatem w rej znowu. No i nieźle. Graliśmy, pięknie. Dobra, miałem rozkaz właśnie, żeby wygrać. Elegancko. Yeah. Oklaski. A Nanek, co tam miałeś w ogóle z tą robotą? Tam coś zmieniałeś? robotę, co? Znaczy, jakby ci powiedzieć, pracuję jeszcze pod firmą, a mam możliwość pracować pod firmą z kopalni. O. Trzeba, czyli jest to- pracował pod agencją. Znaczy pod zewnętrzną firmą. O. No, A teraz będę pod do agencji. wewnętrzną firmą pracował kopalnianą. O. Tylko teraz muszę czekać na telefon. Powiedzieli, że zadzwonią. No, zawsze mówią. No to jak tak mówią, to zawsze dzwonią. Zadzwonimy do pana. No, zawsze mówią, że dzwonią. To wybieram teraz jakiś normalny ten meczyk czy coś? Ej, czekaj, Stena mam, to wiesz co, to dobra, to tam potem sobie włączę w sumie ten drugi rozkaz, bo tylko jedną mapę jeszcze chciałem, albo dwie zagrać maksymalnie. A, dobra. Tylko sobie utworzę ze Stenem tę klasę. Okej. I tak na szybkiego. Ale brzydki, Jezus Maria. O, ten jest ładniejszy troszkę. Ja? Dziękuję. Ten jaki, o pierdziele, to co to za broń? To był tak igła. Dobra, nieźle. Ale ty mam w ogóle, aha, bo ja zdobyłem wariant z tym już, z 10% premii do PD. No nieźle, dobra. Nic tu nie mam jeszcze, ale to tam się da zrobić niedługo. To teraz zagram jeszcze jeden góra mecz i tego robię sobie chwilę przerwy i później na UFC idę. A Kamil, powiedz mi, co tam, Audition żyje? Żyje on tego i jak nie budowa, to Aha, robota, aha. jak nie robota, to A, no to- budowa. Także wiesz. No wpadnie teraz, pogramy pewnie z 2 godziny w UFC, kurde, pójdę spać i też, kurde, rano pilnuję budowy, później do roboty i tak. Mhm. Lubisz czarny humor? No uwielbiam czarny humor. Czarny humor to jest jedyny humor, jaki powinien istnieć. No. Ale taki dobry czarny humor, a to nie jest łatwe. A właśnie powiedz mi, ten nowy serial właśnie, ta czarna komedia na Netflixie. Coś tam The Fucking... Czy pamiętam pewnej nazwy? Tam jest też serial, że ja ci nie wiem, nie wiem o czym mówisz. Oj, Nie właśnie powiesz wydali pewnej nazwy, ostatnio, wydali ostatnio nowy serial właśnie. Że tam jest tych dwójka dzieci, nie? Które są razem uciekają z domu. Czarna komedia. Ale czy pytasz o Myślę, że- opinię, czy co? Bo... Nie, czy w ogóle słyszałeś o tym, to Nie, zawsze nie, powiem ci, że nie słyszałem, szczerze mówiąc. Tak, ale jak to jest nowy, to nie jest nic dziwnego, że nie słyszałem. Ja raczej jestem w swoich tam, wiesz, serialach. Ohoho! Ale to się nazywa Oho! The End of the Fucking World. A coś tam nie, wiesz co, jak przeglądałem to coś widziałem chyba ten, ale nie No, słyszałem no, o tym no. jeszcze nic. To jest właśnie czarna komedia, jakaś podobno dobra. Ale jestem w gazie. Tak jak nie powiem kto. Oj, druga broń, dawać mi ją. Kurde, jedziemy z koksem. Teraz się skręciłem na koniec. Wystarczyło mi Stena dać do ręki. No ja potrzebuję tylko jeszcze 10 zabójstw. W plecy, kurde. A się ubrę, zrobię to teraz. Bania! Jaki jeden zginął? Przecież oni byli w takiej samej odległości od siebie, no co za bzdura. Spaju, zrobimy tak, ty ludzi tam troszkę, wiesz, podranisz, a ja będę pistoletem dobijać. Dobra, świetny pomysł. Żeby mi zaliczyło. Fantastyczny, no. Na pewno się uda. To się może nie udać, nie? Czekaj, już jeden leży, dobra, jeszcze 9. Z jakie konto w ogóle? 5.0 ma koleś COD, a W21. Trochę jakby, nie wiem, fejkowe. Boostowane. Ale fajny ten stan jest, powiem ci. Nie mam dodatków jeszcze do niego żadnych, ale spoko jest. Nie wierzę. Dobra, panowie.
Ja uciekam, bo i tak za chwilę do pracy gnam. Spoko. Także miłej zabawy, miłej gry. Dzięki. No, trzymaj się Na na razie noc. trzymaj się. Jak na najwyżej mi się uda zakupić, to tam dom znać, to może zagromy. No, Dobra. to na razie trzymajcie się, cześć. Trzymajcie, No, trzymajcie. Hej. Dobra, nie chciałem tam chłopakom przeszkadzać. Bo Spaj miał też strumyk, także... Także nie ma im co przeszkadzać, a ja... Co, no nie pograłem w tego BF-a. A co wy się... Aha, Eldorado uciekł. Też go żegnam, cześć. Duke Nuke 3D. Pepis, ja w to grał kiedyś na kompie. Ale się, wiesz co, ja był młody FS, ja się aż bał tej gry. Padasz 3 kompy w jednym pokoju i sieć. No widzisz. No ja akurat takiego party LAN nie miałem nigdy. Więc FS żałuję. Marzyło mi się FS, żeby mieć coś takiego. I tak chcę zagrać. Teraz właściwie, no nie wiem, czy na konsoli by szło zrobić LAN party. Czy to by miało sens? Napisał, że... ale... nie umie... Widzisz. O. Nie mogę dołączyć. Nie mogę dołączyć do tego, do serwera. No to tam srać. Jutro se... O, Tiger! Jak dwóch gro. Pozdrowiamy cię, Tiger. Ten... A to na pewno. To na pewno wierzę ci. Wierzę ci ten. Wierzę ci, ja też miał nagrywarka. Tylko, że ja zaś miał taki przebój. Czekaj, jaka to była? Nokia 6500? Albo inno. Ja, 6500 to była ta rozsuwano, a ja miał taki model Nokii z klapką, z boku był przycisk, miał 2 wyświetlacze i w necie była taka strona, no, milion motywów na wszystkie telefony, tapety, dzwonki i gry. Gry wtedy to były te gry Java, nie? To powiem ci, kumpel mi przyniósł Sony Ericssona, miał wtedy, przyniósł mi płyta mi przyniósł CD, a ja mu nagrał 4 giga zdjęć, tych tapet, razem, nie? Tapet, motywów, gier i dzwonków, nie? I nagrałem mu to na DVD, nie? I on tak patrzy, ale tu nie ma moja płyta, nie? Ja ci dał CD, ja go, no, tu masz DVD, nie? Bo tyle tego było. Pamiętam te czasy.
Ale kurna, wiesz co, Pepi jest taki... LAN party, no kurde, kiedyś mi się to marzyło. Że jak siedzisz, ileś osób i się gro. No teraz właśnie jest, widzisz ten net, każdy moneta i wszyscy pykają przez neta. No ale tak dokładnie tych ludzi nie widzisz, nie? Jak grają. Nie ma tej uciechy. Aha, żeby zrobili lepszą rozdzielczość na PC i te same mapy. Taki remaster może by to pykło. Słuchaj, co do gier na Amiga, weź no napisz do tego, do Petera, do Lemi co ma kanał. Weź tam do niego napisz, to może będzie wiedział co za gra, to ci powie. On będzie, mi się wydaje, będzie wiedział co to za gra. Co jest na PS4? Jest? Już sobie obejrzę, czy jest faktycznie. Znaczy faktycznie, no. Ej, ty się. Powinna być klawiatura, a nie takie. Nie ma. O. Co to jest? Uhuhu. 80 zł, no. To nie to? To... Aha, to! 84 zł, aha. Hm. Czekaj, to było to? Czy ja w to akurat grał? Niemożliwe, że w to grał.
Kuźwa! Aż się stare czasy przypominają. Duken Nukem 3D. A czekaj. A ja bym nie chciał dać te do koszyka i no... A dobra. To może o tym pamiętał, jak nie zapomnę. Co tu mają w polecanych? Fallout 4. Dobra, się kuźwa kupił. Dobra, to mi wspomnij. I teraz my go dali z nimi o tym. jeden, ja. A przepustka ile kosztuje? 209 zł. No w zombie to ryb nie gram, ale... No trochę tych gier jest. Znaczy serwery padają. Nie, ja mam chyba z The Adamkiem jakiś tam jest błąd. Przez to tak jest. Tak to działało wszystko. Właśnie zastanawiam się, ale kurna. Fabryka shotów, ja. Co tam, jak tam? Kolegów do roboty się zaraz biorą. Do roboty się ludziska zaraz biorą. Takie normalne ceny to są, no. Już tu masz 61. Ale z tego masz 4 nowe mapy. A zresztą, czekaj. Tworzę zwiastun, mam nadzieję, że to nie ma problemu. You have no idea what you are up against. Aha, taki zwiastun. O Boże. To mnie interesowały gry. Grafika. Oj.
To tu już wam powiem, że no 61 zł, no ale co, następne DLC wejdzie, następny pakiet, następny i to ci się uzbiera 320 zł. Co już, Pepis, uciekłeś? Jachu, witam cię. Akurat kończę. Jachu, akurat kończę. Jesteś pewno po robocie przyszedł, co? No. To Pepis, trzymaj się na razie, jak już lecisz. Dobra. Także no, obejrzę, jeszcze się zastanowię, czy to kupię. No, Jachu, na nocka idę, wiesz? Na nocną zmiana. Tak, tu jeszcze ciekawego. Tego Batmana ani nie odpaliłeś. To, żech odpalił, pograł chwilę i zrezygnował. No i tyle. Dragon Ball bych obejrzał, pograł. A no, Jachu, widzisz, no. Ale Jachu, jak chcesz, bo nie wiem, chłopcy mieli grać w tego BF-a, no ale żaden nie gra. Nie grają chłopaki. Jutro może też se zagram, zobaczę jeszcze jak z czasem to pójdzie wszystko. No niestety trzeba się zbierać do tej roboty. Nie chce się człowiekowi strasznie. Przez ta nowa robota. A co może się uda, to soboty będę miał zajęte. Muszę się doszkolić zawodowo. Oj. Nie wiem jak to będzie z tym wszystkim. Wiesz co, Jachu, na nocki? Nie wiem czy najgorsze. Ja kiedyś lubię na nocki chodzić, mi to nie przeszkadzało. Ale teraz jestem strasznie wykończony po tych nockach. Potrafiłbym spać, rozumiesz, po nocce cały dzień. Po prostu bym był w stanie cały dzień przespać, wstać i iść na nocka, nie? Tak by to wyglądało. A zdrowie jak ryba, no. Dobra, ludziska, kończę to. Godzina 40 minut. Troszeczkę w koda pograłeś. W BF-a chciałeś pograć, ale jak nie ma ekipy, to nie ma grania, no. Na multi to wam powiem szczerze, że musi być ekipa, muszą być ludzie, to wtedy się jakoś lepiej gra, bo tak samemu z tymi tak zwanymi randomami to
To się tak jako tako grono. O. Jak ci się, Yahoo, podobał vlog? Używaj właśnie tutaj kamerki z tego kreatywa i telefonu. Miałem dzisiaj też tam materiał do vloga, ale jakoś obudziłem się, to była 18. Poszłem zjeść, no i tak weszłem live'a odpalić. I tak czas leci, no. Wstaję, coś zjem, pogrom live'a, puszczę i idę do roboty. O. Dobra. Nic. Trzymajcie się. Kończę. Cześć. A, dobry padasz, ja? To spoko. Trzymaj się, ty Adamek. Trzymaj się, dzięki, że byłeś. Kurde, szkoda, że my razem nie pograli. Nie wiem, może jutro spróbujemy. Jakaś tam, nie wiem, impreza się zrobi, coś ogarniemy. Zobaczymy, jak ten BF, te mapy. Filmowy graczu, trzymaj się, Yahoo. Trzymaj się. Fabryka shotów, nie wiem, czy jeszcze żyje. Cześć, trzymaj się. Pozdrawiam wszystkich. I kończę, dobra? Już nic, no. Do jutra, trzymajcie się. Cześć.